Hello, shalom. Jinda thaka Jisu Kristo laga morom sob ke share kuri ase. Nagamese Bible study te apni ke welcome kuri ase. Ja kali laga continuation, Matthew chapter 5, verses 13 to 16. Yate ami khan sabole mon ase. Yate ja kali ami khan dikhibole parise, asol khushi aro ami khan janibole parise, Jisu koise tai laga chela khan ke, tiyari kuribi de, dukh dikdar log pabole nimite. Kile koile to apni khan asol khushi apni khan laga ase, aro sorgo rajyo tu apni khan laga ase koi kena. Ami khan etu mon te rakhi kena aji etu study kuribo. Verse 13, 14 tate sa samai te Jisu pra biswasi khan laga jibon tu etu prithibi nimite ki ekta hobole lage, ki nishina ekta hobole lage. Etu charta verses pra ami khan janibole pari ase ki Jisu pra biswasi khan laga jibon tu etu prithibi te ki nishina hobole lage koi kena etu sika laga ami khan yate dikhibole pari ase. Ami khan verse 3 te sa samai te dikhise, Jisu pra nimok etu loi kena biswasi khan laga jibon tu ekta nimok nishina hobole lage koi kena koa dikhi pai ase. Ami khan utu Jisu laga humoi time te bi nimok tu ekta ekdam bhal ekta saman etu eneka loi thaka etu ami khan dikhibole pari ase. Nimok tu hoile tu kile example etu loi kena prithibi te ekta nimok nishina biswasi tu thakibole lage eneka koise. Ami khan yate pra ekta ki janibole pai ase koile tu, nimok tu hoile tu tai laga kam ase, dikhibole napare ami khan nimok tu kineka kam hoi. Hoile bi nimok tu hoile tu lukai kena, nadikhi kena tai nimok phela samai te etu pra sob sapha kuri de. Etu pra ekta mitha banai de. Etu pra ekta flavor ulai de. Ami khan biswasi khan laga jibon tu etu ekta nimok nishina. Ami khan laga jibon pra hi ekta nimok hoi kena manu khan laga life te ekta mitha, ekta bia thaka sapha kuri kena flavor ani dibole laga etu ekta ami khan yate para janibole pari ase. Aro ujala tu kineka kam kure? Ujala tu hoile tu ekdam khola jaga te sob manu para dikha etu ami khan eneka jaga te ujala para kam kure. Apuni aro ami laga biswasi khan laga jibon te bi ekta ujala nishina. Husa kobole karne ami khan ketia bi bohi nalagibole lage. Husa karne khara kuribole karne ami khan ketia bi lukabole nalage. Ami khan ujala ke lukabo napare na. Etu nishina ami khan Jisu Kristo laga husa kotha ami khan jani kena thaka, ami khan laga life te husa kotha thaka, etu tu manu khan khuli kena kobole lage, aro khuli kena Jisu laga naam koi dibole lage. Etu hi ami khan biswasi khan ke kuribole karne Jisu pra tai laga chela kiman tai laga kotha huni ase etu khan ke nimok aro ujala ekta hobole karne etu prithibi te tai khan ke etu karne tai khan ke koa laga ami khan yate pra janibole pari ase. Jisu tu kile etu nimok aro ujala yate cholai kena tate chela khan ke kotha koise. Ami khan yate pra janibole pari ase, nimok hobi, ujala hobi, etu tu ami khan laga jibon ke rakhi dia, sustain kuri dia laga ekta ami khan yate pra dikhibole pari ase. Etu pra Jisu pra nimok aro ujala etu loi kena ekta example dikhai dia laga etu chela khan ke janibole karne etu koa laga ami khan yate pra dikhibole paise. Aro yate verses etu 13, 14, 15 etu khan ke sa samai te Jisu pra chela khan ke bi aro bi ekta warning bi dise de. Warning dia tu ki ase koile tu, jodi apuni nimok, etu prithibi te nimok kuribo naparise koile tu, Jodi apuni etu prithibi te ujala ekta kuribo napara hoise koile toh apuni ki hoi jabo? Etu bi tai ekta hushar kuribole karne etu tai laga chela khan logote etu koa laga ami khan dikhibole pari ase de. Jisu Kristo para yate pahar opor para koa samai te tai laga chela khan kiman tai laga kotha huni ase, tai khan ke koi ase, "Apuni khan ulabole lage de, ulai kena etu prithibi te pura jaga te apuni khan ekta nimok, ekta ujala kuri kena jabole lage de." Ami khan biswasi khan laga life te, ami khan laga Christian laga jibon te, ami khan laga biswas, faith tu hoile tu, kunba manu tu hoile tu bhabna kure ki, "Oh, ami biswas kura tu ami sorgo jabole karne, ami heaven jabole karne moi Jisu ke biswas kuri ase," eneka bhabna kuri kena iman tak he thake. Hoile bi moi yate para kobole mon thaka tu, yate Jisu para pahar opor te bohi kena chela khan ke koa etu laga kotha, etu laga homoi hisab te ami khan janibole pari ase ki, apuni Jisu ke biswas kuri loa, apuni Jisu ke grohon kuri loa, etu apuni ekla karne nohoi. Hoile bi etu apuni etu jani loa, etu Jisu laga morom tu loi kena pura prithibi te punchai dibole karne apuni ke etu koa laga yate biswasi khan logote bi etu ekbar remind kuribole mon ase de. Ami khan nimok tu hoile tu, etu tu nimok nohoi eneka kobo napare. Nimok kote phelabo, nimok tu ami khan ene etu nimok ase koi kena tai ke, tai laga taste tu ene jani jabole ase. Etu nishina ami khan biswasi khan laga biswas, ami khan laga faith bi ami khan, oh, manu para janibole nadi kena ami khan lukai kena Jisu ke biswas kuribo, etu hobole nalage de. Ami khan laga biswas tu sob te janai kena, sob para jani kena ami khan Jisu karne ami khan ekta ujala kuribole laga ami khan yate dikhi ase de. Ami khan verse 16 te dikhi ase, Jisu para yate tai laga chela khan ke pahar opor te koa samai te, "Apuni khan etu prithibi te ekta nimok aro ujala kuri thaka tu dusra nimite nohoi, hoile bi Isor laga nam uncha kuribole karne," eneka koa laga ami khan dikhibole pari ase de. Yate para ami khan laga jibon te bi, ami khan laga biswas laga jibon te bi, ami khan Isor karne khara kura tu ami khan nije laga nam uncha kuribole karne nohoi. Hoile bi Isor laga nam uncha kuribole karne ami khan ke tai para ami khan ke ekta nimok aro ujala nishina hobi koi kena koa laga yate para dikhibole pari ase. Yate para ekta question ami khan bhabna kuri kena nije laga life te ekta sabole mon ase. Etu tu ki ase koile tu, ami khan etu prithibi te thaka, etu prithibi tu hoile tu pura biya para, pap para bhorta thaka, etu laga samai te apuni aro ami laga jibon tu kinika Jisu Kristo laga ekta nimok aro ujala kuri kena etu prithibi ke jitibole karne khara kuribole paribo. Etu ami khan nije laga jibon te bhabna kuri kena etu cholai kena jabo koi kena sob ke etu Isor laga kotha para share kuri ase. Hunia opor te Isor laga kotha asis pabole ami laga prarthana rakhi ase. Shalom.